Россия почта тансаха сирене асалата нехлиня тирдерем отунгенгетер. Ане билигин пенсияни тенна кахыты сурналы тунгенгетария коммунальную ингехен идау толебюрю на гугу стравы кредиты онтан даты нухом ер болулар. Касса жоуз терминалы мобильный телефонна хонын интернет ситимигер кирен ингехен толебюрю бұха ыталлар. Республикаға бүкінге сүйіз бейхен етеннек аппарат келен улустарынан дарғатылан турар. Инге саңа көрмін почтулы хеттерекіне деле боробалан көрдулер нуха кылгас кемегер көрілі хаджар жоғыз терминалының екі тұхинчаттан тақсы төлебірің олғынна. Пенсия тарғатайшыл қолыбай жеға расписанин ахилалар. Мәлік графикнер. Батчыға қолыбай Иванов Иван Иванович көрік дейдер көлікті. Иван Ивановқа келілер, онында бұл маннектер әлбе пардин қолыбыр ұжай кенді бүйелі айтар бітетілер, онында ұжай төлібінің сразу тұт, мәлік пенсия қатшыстың қолыбыр төліктерін сөп, мәлечкіна. Аппарат ақсаны әбілден сөп, олығын болады оқ, бұл жон үшөйдік білен, бұл маны бұры болан, бейі пашылонлар бұтын бәлергер ұңыртан, әптіғ беремеға өңіне ұжай қалған барықа әп.